العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1436 siinen xasu karaga, Jumadal Ula, lenki alamisa ŋuro o wa ɲerundi. Miladiya 2015 siinen xasu hilla, lenko wa xa 25ndi. التعليق, an da liŋanda, o na wutu kitaaben joŋaden ŋa. الدرة الفاخرة في التعليق على منظومة السير إلى الله والدار الآخرة للعلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله. Lenko wa a darsu ɲerundindi. Xerexere o na minna o wa manduma ke bayta naxatandindi. Allamatu Saadi ti manzumatu Sayri ila Allah, a ti rahimahullah: سعد الذين تجنبوا سبل الردى وتيمموا لمنازل الرضوان، فهم الذين قد أخلصوا في مشيهم متشرعين بشرعة الإيمان، وهم الذين بنوا منازل سيرهم بين الرجا والخوف للديان، وهم الذين ملأ الإله قلوبهم بوداده ومحبة الرحمن. Idan, o na yeriya ke baytan kana xatandi noxondi. Ken kota Allamatu Saadi ga da taaliki be ɲa ke baytan ka kamma, o da a yigo xara a kutten toxo o ma ken xara. Walakin ŋa wutu baytan ka ke joŋaden ŋa ti joŋen ŋa. Allamatu Saadi ti: وهم الذين, ulaliŋin tokoy ku ɲa ni yemmun ŋa, ملأ الإله قلوبهم, tunkan ŋa a ga di i sondomun paga. Mana tonŋun bati kamanen ŋa a ga di i sondomun kaba, mala'a n paga, mala'a ni, walakin sugen da ŋa ni nawundinden ɲa na hamza ke kutuba kanon. Litakhfif. Tunkan ŋa a di kun sondomun paga. Yani yere ay wonu ŋa i ga na i manzuma ke sharhunu, ملأ الإله قلوبهم. Ay gonu ŋa ɲaxambini yala i meno an di sondomun paga ma tunkan ɲa ndi i sondomun paga. Taban tunkan ɲa ndi sondomun paga. Al ilahu ke hakene maniya fa'il. Sahih. قلوبهم ken ni maniya maf'ul. Maf'ul bih. I ku ɲa ni yemmun ŋa tunkan ga hagundi sondomun ŋa, a di sondomun paga ti maniya. بوداده, ti a xanuyen ŋa, ومحبة الرحمن, a do hinne yuruwante n xanuyen ŋa. Yani, alwud a do mahabba, o ti sunu maniya xanuye. Hara ga ne farqu bicinne gi do me naxa ni. Allamatu Saadi ti taaliqin ŋa: هذه المنزلة, ke yan xa dingira be hakene ke, ke ŋa ni المحبة. وهي, a ken ŋa منزلة المحبة, a ken ni xanuye ɲan xa dingira ni. هي أصل المنازل, a ken ɲa ni yan xa dingiranu lesilin ŋa, كلها, a dammancu su ka humanten ŋa. ومنها, gelli ke yan xa dingira yi, تنشأ جميع الأعمال الصالحة, golli suruncu su ka humanten ŋa bakka ke dingira yi. Golli suruncu ka humanten bakka minna, i gilli ke dingira yi, ke ŋa ni المحبة. والأعمال النافعة, a do gollu nahanton ŋa, والمنازل العالية, a do yan xa dingira urginton ŋa, a foto siginde yere. Yere Allamatu Saadi rahimahullah, تعريف المحبة, xanuyen ŋa a tuye na koyi, yani ke ni taqrib, na tintondan da ŋa ken ga he, o da kanda ken kota, xanuyen ŋa an ga ta ŋa tuyindini an ŋa ho bakka a manan ŋa. Walakin ken ya litaqrib, na tintondan da ŋa ni. A xoy wante Allamatu Saadi da xanuyen manan ni kannan xaxa yi. A ti ومعنى المحبة, xanuyen manan ga ni kebe ya. تعلق القلب, ken ni sondomen jonge ɲa yi, بالمحبوب, ti xanuyemmen ŋa. Idan sondomen nan jongi ti maniya, ti xanuyemmen ŋa. Alla wa seren xa nan pajunta maxa, kella wa ɲaana, ŋa mundan xa n pajunta maxa, mustahil a ra nta ɲaana. An pajun ga nta seren maxa, an ma xanuwa, ken payo kuɲi me hadamarenmu naxa. An ga na sere be xanu, an condomen jongini ta kaman xibaaren ŋa. An ga nta xibaaren ceda bada an na tirindini ya. An ga yigonu ŋalli do sere go i da nta me kamman xa, i wa hin cu tirindini ya kartana kam moxo a daga minna, manina ya na kunda na kunda warni a kaman xanu nga sondomen ŋa. Sere su an ga tanda seren xanu, n pajun ta xibaaren maxa gare ɲaana an ma xanu. Na sabu ɲa, xanu yemmen ŋa, a sondomen ŋa, jongini ti mani ya, a ga da kebe xanu. Yani, xannanan condomen ŋa jongini ti xanu yemmen ŋa. Xannanan ni kebe ga da xanunden dabari. Xanu yemmen ni kannan xaxay, a ga da kebe xanu. Daiman, xannanan condomen jonginta ɲaana ti mani ya xanu yemmen ŋa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala, an ke latina ŋa Allah munda, an da Allah xanu, n condomen jonginte ta tey. An ke pajunta Allah pi maxa, an pajunta Allah bate maxa, an tanga Allah bate dingiranun ŋa. An na sagatin xa gadi ti Allah xanu ɲaana condomen ŋa. Yala a rawa ɲaana. Idan xanuyen ni kannan xaxay ta'alluqul qalbi, sondomen jongen ŋa bil mahbubi ti xanu yemmen ŋa. ولزوم الحب، لزوم الحب. ولزوم الحب، a do xanuyen lejimen ŋa للقلب، sondomen danŋa ni. Idan a ga na ɲa an ga da seren xanu a, haqiqa ɲa ga ni, mani na no ŋa xanuye ke wa lejime ɲaana an condomen ŋa. N xa na sere go ŋari lenka na ti da seren xanu, xu mani Allah na ti ti nta hara ŋarinten munda. A ma ɲa ga da xanu. Ken ŋa xanuye ŋa na ro sondomen di, hara kama ŋa na ho bure ɲa ŋa an ke lanta toxono ŋa. Hara ga na ho bure ndabari a ken ta tuba kandi. Nxa, an ga munda, a halla na tantaxa munda, xanuye heti. Rubama xa ɲa haju ay ta na xa ga dangini ti me. Walla ɲi haju a mundu na maxa ken peti xanuye ya. Idan, xanuye ni kannan xaxay sondomen jongen ŋa بالمحبوب ti xanu yemmen ŋa. ولزوم الحب, a do xanuyen xaxa lejimen ŋa للقلب sondomen danŋa ni. Daiman, sere be ga na seren xanu, an condomen ŋa jongini tey, ken taxa xoto, a xanuyen xaxa, a wa lejime ɲaana an condomen, an ta bakadi. An ga seren ŋalli, ay me yaxe yaxe, a wa xanna, yaxe yaxe ke a fatinin xanta mungune. Nda seren ŋari sere ke be, nga do an na danŋa ni, Allah ga no da su ka hu jannatul firdaus di. A fati sasa. Yaxarin pana ɲa maxa, taban yaxare ke fati na toxo kuma bange me. Nxa an da ga na masala honne ta xa ga ro yaxari masala ɲa di ta a yaxanjin ŋa baka. A ti ni mame yaxare ŋari duna di. A ga haxati yaxaru illa maxa soron ŋa tini i me nta, nxa ti ken taxande i nta tintone. Ma ga fatin kotan be, a konto mungunu yaxare ke. Idan, sora dangi xanna hari i fati halle xanuyen ta bakkan condomen. Idan, xanuyen ni kannan xaxa sondomen nan jongi ti xanu honŋa, a do a xanuyen xaxa lejimi mani di sondomen di. An ga da Allah xanu, an condomen ŋa jongini te. An ga da Allah xanu, a xanuyen ŋa ken ŋa an condomen lejimini ya. Amma haxatuna Allah mpindi, haxatuna na bugu xadi, haxatuna Allah mpindi, haxatuna na bugu xadi. Yani xanuye ma maxa faga sondomen di, an da maxa faga sondomen di, xanuye ke a lejime ɲa ɲaana non. Ken palle Allamatu Saadi ti, فلا تنفك, ma ke a heti, shidda ŋin ke maxa. فلا تنفك. صحيح. انفك الشيء, Arabun xannen di, بمعنى انفصل, ho ŋa na hatan panci baka ho ŋa, i ɲi me yin xa, a ken boxe baka, i wa tini انفك, mana a boxe baka yi, nan kuti baka yi, nan patan panci baka yi. I wa tini انفك العقدة بمعنى انحلت. A na ɲi an da honun ta hume. I ta wa halle me a halle i ri wa seba kame ya, yani he ga bugu me ya, i wa tini Arabun xanne di انفك العقدة. Kutu ke be a ga da tahu, a bugu ba kame di, yani a wa se. Arabun xanne ŋa tini xa ga di انفك عظم المفصل, xotti ɲaxo ŋa na bugu me ya, i wa tini xa ga di Arabun xanne di انفك عظم المفصل. أي زال عن موضعه. Xotten giri dingira ŋa mana bugi gollen di. صحيح. إذن Allamatu Saadi ti, فلا تنفك. Xanuye ke nta gilli anhu baka sondome ke maxa. Sahe, a ga giruno so a da ɲi xanuye nta no ŋa, xanuye tongunte. Fala tanfakku, xanuye ke a nta gilli mana, a nta wasene ke mana ni ke ɲi. A nta sondome ke hatallenmaxunu, a nta wasene mana, a nta gilli anhu baka mani maxa, baka sondome ke maxa. Ke yani xanuye tongunten ŋa. Sahih. Idan Allamatu Saadi hay ga da tagumanco ɲugonu koyo ya sikko. Sondomen ŋa jongini ti xanu yemmen ŋa. Xanuyen xa ga sondomen lejimini sikkandi, xanuye ken nta wasene, a nta gilli baka sondome ke maxa, ku sikkini xanu tongunten tagumanten ɲi. A xo fante Allamatu Saadi, xanuye ke na kama lejimini mani, mana xanuye ke na walla kan gollu ɲaŋen ŋa. Xanuye ke na walla maniya, warna an ga na hon xanu, a na ŋalla xo ayi. Yani, misalinden dangani, sere ga na yaxare xanu a munde i na yaxi sasa, xanuye ke na walla mani, an daga mundi soron ŋa. Ma taxunu nanti a munda kundun ŋa, i ri ni kompendi. La, gilla nan daga a mundi soron ŋa, i na sare a ɲaxun dabari. Idan sere be, walillahi almasal al-a'la. Sere be ga da Allah subhanahu wa ta'ala xa xanu, a na ŋalla maniya, a ga ŋalla ku benu, Allamatu Saadi hay konni. Wahiya, a ti xanuye ke ya, taqtadi, a wa wajabindini. Yere a mana ni kan nan xa ga wajabindini. Sahih. Taqtadi, a wa wajabindini. Ay gonu ŋa tin lejimen, xa fasar wajabinden. A wajabindini min sahibiha, gelli i kaman ŋa, al inkifafa, inkifaf ni maniya, inkifaf ni masdaru ɲa yi. Inkaffa, ke yani fi'lun ŋa. Sahih. Inkaffa yankaffu inkifafan. Idan inkifaf ni masdaru ɲa yi. Arabun xannen ŋa tini inkaffa anil amri bima'na insarafa wa raja'a wamtana'a anhu. Seren ga na ille nan cage baka hon maxa nan bara hon dabarni, i wa tini Arabun xannen di inkaffa anhu. Mana, a ɲi ga ti a dabarnden xa sage bakari. Sahih. Idan, xanuye ke a ma ɲaana taqtadi, a wajabin, wahiya ke be hakene ke a nta nusxanu ɲugonu di. Nta tuma, a wa kun nusxandi. Wala, nusxa ɲugo tina taqtadi, xa wahiya ke siren na di. Wahiya xanuye ke taqtadi, a wa lejimindini min sahibiha, gelli i kaman ŋa, al inkifafa, kumayen ŋa, a do sagayen ŋa, amma baka hon maxa, yakrahu al habibu, xana ke a ga ken konni. Idan, xanuyen na mani lejimindini an ŋa, ho hana. An xana ke ga hoho konni, xanuye ke an kumana, an taxa ken dabarni. An ga tanda seren xanuwa, a ga hoho konni, a ga nta ken munda, maxa ɲimme tampinda, an xa ken konni. Sere a ɲi mobilin noxondi, climatiseur ŋa yi, masha Allah. A do yaxare ɲa noxondi, a mundana yaxare ke yaxi, kama yaxi hana. Yaxare ke di climatiseur ntalinŋi da, karama da mullin kari. A ga ke ay me bane, masha Allah, ma vitre nunga xawti jinga. Warni. A ti nanti climatiseur ntalinŋa da, nxa xanu yemme ŋa ken nta climatiseur munda. Misal le ɲa kene ke, a ga ti ke be da ya condition. Mukayyifatin xoni. Idan Allamatu Saadi ti, wahiya xanuye ke taqtadi, a wa lejimindini min sahibiha, gelli kaman ŋa, al inkifafa, kumayen ŋa, amma baka ho ɲaŋen maxa, yakrahu al habibu, xana ŋa ken konni. Kam moxo ga nan ke ŋa ti na ŋa Allah subhanahu wa ta'ala munda, Allah ga ra ku benu konni, Allah n kuti an ke ŋa ken dabarni rondo kiye. Yala an xanuye tonŋu ani ma gare ani. Gare ɲan tonŋu heti. Warni an ga na hon xanu su, a ga kebe konni an xa xanuye ke a ɲaana sabu yi an ga du tigitini baka ken maxa. O ti al inkifaf ni kan nan xa mana al imtina'u. Sahih. تقتضي من صاحبها الامتناع عما يكره الحبيب، أي عن فعل ما يكره الحبيب. Idan, xanuye ke a ho ɲa lejimindini, a na mani lejimindini, a lejiminde ɲaana gelli kaman ŋa, a kaman ŋa du kumana hon ŋa ho kebe xana ke, yani a ga ra kebe xanu ken ga hube xonni, a du le, xanu, a ken ga ra ken xanu, idan ken xa ga nta hubenu munde wa ɲaana xosen. Sahih. An xanan xose, an ga la haxange ma, a ɲaana mani, a ɲaana xosen ɲi. Idan sere be ga na Allah xanu tonŋu ɲa gani, Xanuye ke ya ɲaana sababu yi, Alla ga hoho xonne an xa du kumana bakka ke maxa nta dabarini. Alla na mani xonne, Alla n kute. Idan haqqan, tonŋu ɲa ga na an ga da Alla xanu su, idan Alla n kute n xa ŋa du tigitini bakka ke maxa. Gelli seytaane ga na xele bunda an ga na dabari, an ŋa tubini jonŋen. Ŋa jikka hami. والمبادرة، أي وهي تقتضي من صاحبها المبادرة. والمبادرة، a do keɲeŋe ŋa, mana jonŋe ŋa, إلى ما، أي إلى فعل ما، katta ho ɲaŋe ŋa, يرضيه، xanu yemme ke ga ken duŋene, mana ga ken xanna. A ga tini xanu yemme ke ga duŋene ti ken ŋa, a wure ni kannan xaxay, mana xanu yemme ke ga ken xanna. Awa jawono katta ken ɲaŋe ŋa, بقلب، ti sondome ya, منشرح، sondome ke be yuruwante ŋa ni. أي غير مضيق. Anta ken, anta jawono katta ken ŋa, na dabari ti sondo lixinte abadan. A jawono na ken dabari an xa nda dabari na a ɲaana ti sondo ɲuruwante ɲi. وصدر، a do gijime ya, رحيب، gijime ke be a yuruwante ŋa ni. I wa tini صدر رحيب، mana واسع صبور، gijime ke be yuruwante ŋa ni, sabarana ŋa ni. رحبة، a ni kannan xaxa yuruwe, xo tunka ŋa ra ko moxon be, لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. Idan, a kamaŋa a na mani ɲaana hillandin ni kannan xaxa ya, xanu yemme ke ga hoho munda, xanuye ke wa kamaŋa la, a wa jawono katta ken ɲaŋe ŋa, ti sondo ɲuruwante ŋa, a do giji ɲuruwante ŋa. Anta lixini ta ɲaŋe ŋa. Idan, an ga na seren xanu ku hilli a na non. A ga nta ke be munda, an ga du tigitini na ken toxono. A ga ke be munda, an jawono na ken ɲa dabari lixe xa nta no ŋa ti sondo ɲuruwante ŋa. Idan, an ga na Allah subhanahu wa ta'ala xanu, a ga ke be munda, an ga jawono na ken dabari, a ga nta ke be munda, an ga ken toxono. Ŋa jikka hami. Sahih? فإن تكلم، Allamatu Saadi ti gella ga na sehe horatini nda saga saga nga bondi. Taban, soro ɲugonu wa no ŋa, an ga ɲini mala to moxo siro ga ma saga saga di ta dantanto. Kun kama nunte takke gabe kittadi. Sahih? Yani. فإن تكلم، gella ga na sehe, تكلم بالله، a kama ŋa sehene ti Allah. Sere be ga da Allah xanu tonŋun xanu ɲa ga ni, a ga na sehe su a sehene ti Allah. A ga tini hoho a na konni ti Allah, a nta konni ti serey, a nta konni ti tamay, a nta konni ti hoho kanneya, a ga na sehene su a sehene ti Allah. An da sehene i me xa na da sehene ti Allah. An da sehene i me mare me a da sehene ti Allah. An da sehene wanden xa da sehene ti Allah. A ga na hoho nda minne ɲaana sehe ya wa konni ti mani. Allah warna da Allah xanu. A ga da Allah xanu sasa, a yi sehen tu ɲaana ti maniya, a wa su ɲaana ti Allah. وإن سكت، gella ga na kuru xa, سكت لله، a wa kurunu Allah danŋa ni. Ama nan peti nan ta a wa kanna siri. Ama nan peti nan dillen juru way. Ama nan peti nan ti gongonde an kiɲeyi. A ga kurunu kusu, a kuru ti Allah, warna an ceheno ŋa ken ta liŋa Allah danŋa ni. Walla na ken cehe ko an ta liŋa Allah danŋa ni, a wa kurunu an ta ken konni. Warna da Allah xanu, tonŋun xanu yen. وإن تحرك، gella ga na du ɲoxo ɲoxo, a daga i saxandi wo, a daga i soxoranɲe, a daga i xarlanɲe, a ga da du ɲoxo ɲoxo nan daga noxo su, فلله، a du ɲoxo ɲoxo ncu Allah danŋa ni. A ga daga misiden da, a daga Allah da, a ga daga xarlanŋa, a daga Allah da, a ga daga i naxa munden ŋa noxo su, a daga Allah danŋa ni. A yi ɲoxo ɲoxo ncu ɲaana Allah subhanahu wa ta'ala jaati ɲa danŋa ni. Warna da xanu tonŋun xanen ŋa. وإن سكن، gella ga na tenku xa xadi, a ga ra du tigiti, a ga nta daga na haramindingiranun ŋa, hi haramun ta tanun ga nta kiɲanon ŋa, anti hayini, a hajunti maxa anti konni, فله، nusxa be gin ke maxa, nusxa tana فلله، a na ken ɲaana Allah danŋa ni. Sahih, فلله، a na ken ɲaana ti Allah yi, فله، a na ken ɲaana Allah danŋa ni, su ni baane ɲa. Amma ho sire ti فلله, a ga na tenku xa, An ga ra mullintaxunten ŋa, dullen te, watten te, Alla ni. A kuttun ga ra xaraba xaraba dingira haraminto be, a ga ma daga no ŋa kanne ti a tenkuti Alla ni. A ga nta kulena, a ga nta xarundo kunda ŋa i na tu nanti birante wa yere ga gadi. A da ken ɲa ti mani ya, hure heti de, a tenkuti Alla yi. Warna da Alla ganu, ɲoxo ɲoxen ta linŋa Alla dangani yere. Ɲoxo ɲoxen ga linŋa Alla da killu benu di, a do dingiranu benu a ɲoxo ɲoxo yere ŋa. A dingiranu benu ɲoxo ɲoxe ga nta linŋa Alla dangani no ŋa, a tenku yere ŋa. Warna da Alla ganu. Ŋa jiki hame ŋa di. Sahih. Ken palle Allamati Saadi, a wo wanda tirindi nanti sasa wo. Sere be ga na Alla xanu sasa, a kama ŋa a ɲaana kan moxo. Yala a ɲaana sere ayi, a tenkunten ga ni, ma ɲaana sere a ga kan ɲa moxo di. Allamati Saadi ti sere be ga na Alla xanu, a li hala ɲaana ɲa moxonu hille a di. Tenkuyen nta dangani moxo yogo di, killu gille xa nta dangani moxo yogo di. Na sabu ɲa, Alla mpino a wa xanuni katta kun ŋa a killu ŋa tenkunu. Ko haraminton xaxa a ga na miri kun xaxa ya. A do batiyo a ga na mire in xawa ke bate dabarini i ma dabari, in xawa ke hallankute toxono i ma toxono ŋa. A killun nta taxunu yere ŋa. Idan muminin na ke ɲa moxo a di. An ga na mira, an ga da batu benu dabari, an ga hinu benu dabari, an ga xaneni katta Allah subhanahu wa ta'ala moxo siri. Nxa an ga na miri xa ga di bati gabe ano ŋa konto en dan ken kita ma kun dabari. Alla nkute gabe ano ŋa an da kun dabari. Mani na no ŋa. Kanne ŋar no ŋa an killu ŋa gilli. Idan anta tintono a ga sabatini alhala bane kamma. Warni an ga na sabati alhala bane kamma hala ke ɲalli. An ga na sabati jikke ɲa kamma nanti sasa ke le digamen ta do ku kullono arjanna, an ta golli sire dabarni. An da sabatan kamma kannen xa nanti Alla ken to ku tugana an ga ran jikken ko to Alla xibaren di ke ga ni musiba ŋa. Idan mumin mani bayna raja wal khawf ko ga dangay moxo be. Allamatu Saadi ti, wa yahduthu, a wa joŋene yere a soninkan kan fahaminten ni kan nan xaxay a wa bakka. Mana xanuye ke ga na kite sere be maxa mani ɲaana, wa yahduthu, a wa joŋene, ay gonnata a wa sentini. Mana a wa bakka anil hubbi, bakka xanuye ke maxa, mani bakka xanuye ke maxa, warni xanuye ke ga na yo na, a na wa sarana, a na wa huntindini, a na mani huntindini. A na mani joŋana, a wa joŋene, mana a wa bakka bakka xanuye ke maxa, ashawqu, xanuye ŋa ila Allahi katta Alla. Shawqu ni kan nan xaxa xanu xote xote. I wa tini nuzu'u nafsi ila shay, yonki ŋa, a bose ŋa katta honne ŋa, aw ta'alluquha bih, walla yonkin jonkiye ŋa ti honne ŋa. Jamun ni kan nan xaxay ashwaq. Sahih. Shawqun ni kan nan xaxay, an ga na nuxulle min taxu nan xani katta ho ŋa dangi haqqe. I wa tini ke a dangani ashwaq. An ga tini seren da ashtaqu ilayka. Masalan, dan ka palle ma ŋa téléphone ŋa dingira la, an na ti, sadiqi, ashtaqu ilayk. Ŋa palle ma ŋa xanini katta ŋa, wala ashtaqu ila ru'yatika. Ŋa xanini katta ŋa lenŋa, ken bani bakka ŋa na ŋari lenki. Idan ashawqu ni ke ɲi. Sahih. Idan ho hana be ga baka xanu ke maxa ken niya ashawqu, xanuye ŋa ila Allahi katta Alla ya. Hillandi wal qalaqu, qalaqu ni kan nan xaxa i wa tini qaliqa rajulu idtaraba inza'aja. Qalaqu ni kan nan xaxa seren conno me ŋa na borombonti. Lam yastaqirra fi makanin wahid. A sonno me ma sabati maniya dingira bane ya. Idan adamu al-istiqrari an-nafsi, i wa tini ken ɲa dangani al-qalaqu. Haxatuni ya, lixen do mamay ɲimme warna a kaman condo men da taxunte ke a sonno me kena lixi ti duya, walla mamay na kita moxo yogo di, i wa tini ken ɲa da al-qalaqu. Mana killu taxin balaxu. Xo ga tini awa, nke xoni sondo me, nkillu ma taxu de, i wa tini ken ɲa da al-qalaqu. Sahih. Idan wal qalaqu, a do mani, a do killu taxin balaxun xaxay soninkan xandeppe, xarle malla ga kebe hameno. Walakin a soninkan xannen ni kan nan xaxay mana killu gille. Mana sondomen tenkuyin balaxu. Sahih. Mani na walla ke ya, a killu ke ga nta taxunu. Na sabu ɲa a simmene haqqu benu gi kamma. Awa simmene hinu benu ga no ŋa i ga di toxono ŋa, i ga n xawani dabari, hinu benu i ga di dabari, i ga n xawani toxono ŋa. Idan xanu ke ano ŋa, n xa nda simme ke xa ga, idtirabu ŋa kitta, buttun kutu ŋa kitta, sondon kutu ŋa kitta, sabatin balaxu ŋa kitta. Idan sere su ga ti da Alla xanuwa, an na kama ɲini maniya, awa xanini katta Alla, n xa ŋa ɲini kannen xa sondomen ŋa. An ŋa kama ɲini sumanon di, an ŋa ɲini sallanon di, an ŋa ɲini xaranŋanon di, an ŋa ɲini Alla pinkoŋanon di. Xa sere be ga ti da Alla xanuwa, ken nta ho ho mana mana xibare ga he gare ɲeni. Walla sere be ga ti da Alla xanu, ke arjanna nta kitte kundu do kundu, a jikken xosonten ga di ke xa ma Alla xanu. Idan sere be ga na Alla xanu, xanu ke na mani walla kaman condomen ŋa, ken ɲa xanu katta Allah subhanahu wa ta'ala, a do mani, a do killu tenku imbalaxu. Allamatu Sa'di ti, فلا يكاد صاحبه, a kaman nta tintono, يستقر, a ga manini, a ga sabatini. Sahih, a kaman nta tintono, a ga sabatini. Taban a sabatini, nxa haxatu su, sonno, butti gille ngarna moxon be, kanne ngarni moxon be, a wa tintono, a nta sabatini. Sahih, hamishin ti, وذلك, ken be hakene kay, بسبب ما, ti hon sababun ŋa, يقيم عليه نفسه, a gi yonkin cigindini ken kamma, من عمل, gelli golle ya, ومجاهدة, a do dudoxoto ya, ودعوة, a do xirinden ŋa. Idan, sasa kama ŋa a xanuni katta Alla, n xa nda simme golli gano, in xawana kun dabari, i mi dabari, a yonkin cigindini ken kamma. Dudoxoto gano, in xawana ken dabari, i me dabari, a yonkin cigindini ken kamma. Ken palle xirindu ɲugonano ŋa, in xawana kun dabari, a yonkin cigindini kusu ko manten kamma, i koren pay kene, i mi ɲaga n xawa moxon be haxati su, a wa du tuhumana ti ke ya. Sahih. Idan, Allamatu Sa'di, on cigi yere harsa a dan ke baytanka kutten ŋa no ŋa. Yere be hakene ke Allamatu Sa'di ga ra mana be ko a na ken ɲa moxo di. Sere, an ga na Allah subhanahu wa ta'ala xanu, an na mani ɲaana, an gollini a. Ma ke a he. An ga na Alla xanu an gollini a. Gollen xanu hillo, an na batiyen dabari, an na kuten toxono ŋa. Ma ke a he ti. Idan aya Qur'ana di ga da ke be giri nanti, mije ŋa ya, walla ken ga he xencende ŋa ya. Tunkanti, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Ke aya be hakene kay, Hafiz ibn Kathir, Abul Fida, Imad ibn Kathir, ke aya tafsirin ŋa, tafsirin di, تفسير القرآن العظيم, a da digamu ko, digamu ku benu xoren ŋa ni siri. Galli Ibn Kathir ŋa maxa. Amma koni Ibn Kathir ya. Ismail bin Umar ibn Kathir ibn Daw ibn Kathir bin Zari al-Qurashi. Kebe hakene ke ya Ibn Kathir, a ken ŋa gelli Ibn Taymiya xaralenmaɲe. Awa gelli Ibn al-Qayyim xa xaralenmaɲe. A xara Ibn Taymiya yi, nan xara Ibn al-Qayyim ya, a xara moxonu gabondi. Hafiz Ibn Kathir, a di du doxotoyen ɲa ke dina noxondi, du doxotoyen xenpancuya. Ayi, i da toro di xaramoxonu ku hilli batte. Taban Ibn Kathir no xa ma kisi tora kebe to anon cuga temme. A dan ke kitabe ya kene ke ya, a dan ke tafsir, bida ngumu ŋa tini ku ɲaxallen ni, sunna gumu ŋa tini ku ɲaxallen ni. Xa sunna gumu ɲaxallen ni. Amma bida ngume do sunna gume su i su dawtu. Ayi, Ibn Jarir Tabari xalle ke halle, ayi gonu nda ya ɲa hillandinŋa. Tartibu ndi xoni. To ano ɲugonu kite, na ya ɲa hillandinŋa siro ndi tartibu ŋa. Taban hono ma ɲa hillandinŋa. A ɲi mani ya Ahli Sunna wal Jamaa. Ko a xaranmoxonun pilli ga ɲa moxon be. Amma ku benu ga tuhumana nanti Ash'ari ɲa ni, la, a ma ɲa Ash'ari har kota bane. Ete Darul Hadith Al Ashrafiyya, nanta ɲa ken xirsen ŋa. Kun xa ga qaida be gi maxa nta ɲaana ke xarala xirisen ŋa, manne ɲa Ash'ari ɲi. I ti Ibn Kathir a ɲa ken xarala xirisen ŋa, a ɲa Mashaykhatu Darul Hadith al Ashrafiya, Dimask a koni. O na ti Al-Hafiz Jamaluddin Al-Mizzi, ken xa ɲa ke xarala xirisen ŋa sunna kume ɲa ni, Hafiz Ibn Kathir kaane. Ken palle Al-Hafiz Abu Amr bin Salah, a ga ɲa ke xarala xirisen ŋa. Darul Hadith al Ashrafiya, ku ga ɲa xirisen ŋa, ku an sunna kume ɲa Ibn Kathir kaane. Idan Ibn Kathir ɲa xirisen ŋa, xa sunna kume ɲa ni, Ibn Kathir ma ro Asha'ira won xibaaren di abadan. Sahih, abadan a ma ra di. Fasangontaxu be ga dangani ken ni Ibn al-Qayyim yimmen cihe a xibaaren kamma. Ayi, Ibn Kathir, a da ta'asuru ɲa ti Sheikh al-Islam Ibn Taymiya. Ibn Kathir digan gabe a da, an ga ɲini Ibn Taymiya digamu ɲeni. A digan gabe a di, an ga ɲini Ibn Taymiya digamu ɲeni. A ken ŋa, a di du doxoten ɲa, du doxoten xenpan ŋa, a da 70 do sino naxati a bira. A ya a xaramoxo yugano ŋa, ken caxay ma gira ɲaxaren kinne. A sare hijira ŋa 700 sine, a fati hijira ŋa 704 ya. Amma kayfin ni kan nan xaxa ya, Ibn Kathir, a wulla garun ŋa, a ya xolla ga hinki. Amma kayfin peti hinkun ŋa, a hinki moxo. A ŋa ti kun paxati ke, i ma wuron xenxene. من طلب العلا سهر الليال. Sere be ga na wurgintaxu ɲa mundunu, an na wuru ɲaana ɲaxon ŋa. An ke nta nan xirindi gelli wuturo ma fajiri. An na ɲa tu a na xoren xaxay, ku yillin ta me wutu. Man na wuro ɲa ɲaxon ŋa. Wajibi ɲa ni ken ŋa. Ibn Kathir a dabarindi gelli kitaben ŋa, ke be a ga da dabari. Amma xa hayindi, a ya xolla ke kan moxo, a hinki kan moxo, a hinki do wuro ɲa. A ti wuro ɲa na kitabe gano ŋa, i ga tin ke be dangani Jami'ul Masanid. Ke kitabe a kena key, a ɲa i na ke kitabe a dabari. A na ke sahaba riti, a ga haqqe be tu ken hadisan da, a na riti. A na ke sahaba riti, a ga haqqe be riti tu ken hadisan da, a na dabari. A da kitabe ke su dabari ma la garum pagatin ŋa. A ga kiɲe Musnadu Abi Hurayra, Abi Hurayra Musnadun ŋa. A ga ina Abi Hurayra hadisanu liti, kunca handen noxon da, a ti ga taxunu lampa ɲimmen, fitille ɲimmen di. I wa i na saha, i wa i na saha. I yaxen ŋa fitille ke noron ŋa i na newo honne, honne, honne. Fitille noron ŋa i na lage biten ŋa rono honne, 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 honne. Ken noxon di, ni toxo sahande ke noxon di, i yaxon kusan taxarage ke ya noxon di. A do kitabi dabare ɲa ɲimme a yaxon ga raga. Hono xa di daga na yaxarun kute ni kati yaxon ŋa i na yinki. Kun coron xanon ŋa. Arna le halan corondi. Ha? Ke suwanon ŋa, hono xa na daga banda ŋa i ni katu i na hinki. Amma a ke na toxo hadisanun cahana, hadisa sahanton cahana, Musnad Abi Hurayra, a ya xolla ke ke moxo di. Rahimahullah. Ken na ɲa da duna haga kitaben ŋa. A fati alxamisan kota yi, Shaban 26 ŋa, Dimaska xoni, i da rondi Ibn Taymiya kaburun tetten ŋa. A fati a laxar le muɲugonu da su. I ti: لفقدك طلاب العلوم تأسفوا، وجادوا بدمع لا يبيد غزير، ولو مزجوا ماء المدامع بالدماء لكان قليلا فيك يا ابن كثير. I ti tanken fatiyen ŋa, xarlemun ŋa i suno. Xarlemun da gujiye ɲa ti yaxanjin ŋa kebe gaben ga ni a ga nta ɲemene. Nxa hari ga ɲi i yaxanji ke a ga bugu lagaru ma do horen ɲa ga ɲaxambi me do horen ga bugu yaxon di, ken ni honne a yan pakken di ya Ibn Kathir. Warni an ponnan ciraxu be ga xarlemun kamma. Idan Ibn Kathir be ha kene key, o ŋa seti ke warno hakatin daga ken ga ɲi ga linginda na ho gaber ta xibaren. A ti kan moxo tafsir ke di. A ga da aya ke riti, a ti: هذه الآية حاكمة. A ti ke aya ni kitana yi, على كل من ادعى محبة الله. Yemme su kamma ken yemme ga da Alla xanuyen ŋa, ga da xiri nanti wa Alla munda. وليس هو على طريقة المحمدية. Ken kaman nta fare Muhammadu killen kamma alayhi salatu wassalam. Ke aya ni kitane a kaman xibaren di. Sere be ga ti mani i ke i wa Alla munda, an xa nta faren killen kamma, a ti aya ke wa kitina a kaman kamma. فإنه كاذب، Hafiz Ibn Kathir ti. A ta a kaman ni garanti ayi, في دعواه, i xirinden di, في نفس الأمر, hi ke jatin di, حتى يتبع الشريعة المحمدية, ma ga nda sariyan batu ke be ga ni Muhammadu sariyan ŋa, alayhi salatu wassalam, والدين النبوي, a do ma ga nda dinan batu ke be ga ni annabi ɲiganke ŋa, mana annabi ɲimmen dina, في جميع أقواله, ma ga nda ku hilli batu i gollu i digamun cu su ka humanten di, وأفعاله, a di gollun cu su ka humante, وأحواله, a di alhalanun cu su ka humante, كما ثبت في الصحيح, ko a ga sabati hadi kitabi sahanten di moxon be, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, nan buga Alla faren maxa tiganden do kisen ŋa kamma, أنه قال, nan ti faren ŋa ti, من عمل عملا, sere be ga na golle golli, ليس عليه أمرنا, o ku hi ke ga nta ken kamma. Mana o dina ke nta ken golle kamma, i me an da ken dabari i ŋa na xudo koy kunnun ŋa. فهو رد, ken ni sage ho a kaman kamma, an ta rono mijen di, ken nta jatena da, barajen nta dangana di. Ken ŋa ni bidiya ŋa xoni. Idan, Hafiz Ibn Kathir ti, sere su ga ta nda Alla xanu. An xa ga an nta faren dinan kamma, an gollun da, an digamun da, an alhalan di, ayan kiti nan tan di garanten ɲa. Sahih. A bidiyan gume a hilla kapana, a hube tana dorun ŋa, a su ka humanten ni garanten ɲa. Ibn Kathir a hankene na lingin digame he. Debe su nta ni Ibn Kathir ŋa nta no ŋa fil ghalib. Makay. Daga ya wutan na hanga ɲina di. Ken palle Ibn Kathir a ma sigera a ti, ولهذا, ke dangane, قال, tunkanti جل في علاه. A ti ke faren na, قل, an ken nan ti i dangani. إن كنتم, gella xa kun ga ɲa, تحبون الله, axa ga Alla munda, axa ga da Alla xanu, فاتبعوني, xa dinke fare batu, xa ɲaxe dinke ya, n bati moxon di. Axa ga na ken ɲa, يحببكم الله, axa ho kitta, axa ga ma taxu ti ke be, Allah subhanahu wa ta'ala, a wa manini, a wa xa kun xanna. Warni an tokkini do faren ŋa mani a na sabatindi nan ti an da Alla xanu, ma ke a heti. Ken ɲa na sabatindi nan ti an ke ŋa ti an da Alla xanu tonŋunte ɲaana ŋa, nxa an ŋa hotana kitte hube gan xora ken ŋa, Alla nan ken xanu. Ibn Kathir ti, ay, a ta mana, يحصل لكم, a wa kitena axa kundaŋani, فوق ما طلبتم, hon kamma ho ke be axa ga da mundu, من محبتكم, gella axa kun xanuyen ŋa, إياه, Alla. Warna axa ɲaxe do faren ŋa maniya, kudo axa kun ŋa, axa na katina Alla xanuye ke sabatindi axa maxa. A ta axa ho kitte hube gan xora axa kun xalle ke yi, وهو, ken poni kannan xa axa yi, محبته, Alla xanuyen ŋa, إياكم, axa kun ŋa. A ti, وهو أعظم, hillandi ke be hakene ke a yan xora, من الأول, dinan ta ho hanan. Idan an ken na ɲaxene do faren ŋa maniya, kuda an na sabati nan ti an ŋa Alla munda, nxa an ŋa ho kitte hube gan xora ke, ken ni kannan xa axa yi Alla nan xanu. A ti, كما قال بعض الحكماء العلماء, a ti xo hin tuwano ɲugo, tuwano ɲugo ken ga ti moxon be. Nusxanu ɲugo ken ti, كما قال بعض العلماء الحكماء, yani, حكماء a do علماء, taqdim do ta'khir, nusxanu naxa Ibn Kathir nusxanu ŋa. Tuwano ɲugo ken ti kan moxo, a ti, ليس الشأن, hin canen peti, أن تحب, an ken na xanunden ɲa. ولا، إنما الشأن, annama hin canen ŋa ni ke be, أن تحب, i nan xanu. Maka he, hin canen peti an ken na xanunden ɲa, hin canen ni kannan xa axa yi, i nan xanu. Sahih. N ke ŋa misale ɲaana ye. Kudo hon ma raga ti ku habiyanu yaxarin xibaaren xoten ni la, o yaxarin xibaaren xote. Misale nde ɲaani na hon bangandi. An ke ŋa na ɲaxen xanu, a ga man xanu xa. Yaxu ke a lagarini. Abada nan ta lagarini. A xanu i wa munda sere man kuta yere ŋa, xa ke an da munda. Idan hin canen peti an ken na xanunden ɲa, hin canen ni kannan xa axa i nan xanu. An ga na soron xanu, i ga man xanu xa, i wa kiɲa ŋa ba. Idan hin canen ni i nan xanu wa. A ti, ليس الشأن, hintanen pete, أن تحب, an ke na xanunde ɲa, إنما الشأن, annama hintanen ŋa ni kebe, أن تحب, i nan xanu. Idan an ke na Alla xanu, ken peti hintanen ŋa, hintanen ni kan nan xa Alla nan xanu. Warna ga nan xanu, a na ga ma ɲananda, an ga kebe munda, a ga ke ɲananda ŋa nan maxa gemu sawaban kamma. Hafiz Ibn Kathir, a ma kuru harta a ti, وقال الحسن البصري, Hasan al-Basri ti, وغيره, a da tananga, من السلف, gelli sere sere samantonga. زعم قوم, soranda garan koni, أنهم, nanti kunga, يحبون الله, i wa Alla xanna. فابتلاهم الله, Alla di jarabi, بهذه الآية, ti ke ayai, فقال, tunkanti, قل, faran ken nanti, إن كنتم, gella xa kunga ɲa, تحبون الله, axa ga Alla munda, فاتبعوني, tagumanten ŋa ni kebe, xa di n ke batu, xa ɲa xa di ŋa n bati wundi. Axa ga na ken ɲa, axa xanuyen ŋa sabatini Alla dan xa, ho tanano hube gan xora ken ŋa. يحببكم الله, Alla wa xa kun xanna. Idan ke ani mise ŋa Qur'ana ni ke aya. Sere be ga na ti Alla munda, o na n gollun do faren n xallun ɲa xencene. O na n diga munda a xallun xence, tonŋu ɲa ga na ŋa Alla munda. Garen ga na an ta Alla munda. An ken tanga Alla munda, an ga wini taxunu na ŋu. Tanga Alla munda. An wini ir dunya, wutoro do saxon na xanta sene tere meda. N kan xallen do faren xallen ŋa ma gema an ta Alla munda. Warna Alla da ka xa da nda ke axi ka ta xa ke ga na ti xa di n batu moxon be, xa di n batu kundunye. An ken ti a to ku xa debe ŋa almami ŋa yere ken xa ga to na batu moxon be, o na batu kundunŋa. Alla ti na ke xalle ke bane a ra ga na, a ga na ke, a ga ni batu ke ga ta xa ni batu moxon be. An ken ti a yo ko an batan, ko na an batta, o xar moxo ga to na an batu moxon be. Idan an ke la bate ke ɲa nan xara ganden tan ke maxa na ko maxa. In pa yere ay. Idan الأمر خطير, hi ke xore ɲa ni wonne heti. Bidan peti honne. Warni Allah subhanahu wa ta'ala ga da sere bane be xi katta ke ummato, kudan ke ummato ken ni faren ɲa. Alayhi salatu wassalam. O ni batu, a ga to ni batu moxon be, i me an da xi, o gan xawi batta moxon be, a su kona ya dangani. A kin komonda, i ni n batu kunda, i ni n batu kunda, i ni n batu kunda, ken koni faren bane a dangani. Alayhi salatu wassalam. An ken ti ya bon dunŋe ta a far na ŋan xa, n ke xa ga di n paba ɲi moxon be, ŋa n batta kundunye. أنا أضرب لكم مثلا. N ke a misali maxa yanqante ŋa ke litina xa dangani. An ken da golliɲaŋana ŋutu. Golliɲaŋano hilli. Bane ŋa an ta ŋa ga an bitigi ɲeri. Kiliyanu ŋa na ri an gira ŋa ge. Ma ke a heti. Banen xa xa an da ken banan ne a kona dangani nanti kiliyanu ŋa na ri an gira ŋa ge. Bane ke ken ga gene bitigi ɲeri kiliyanu ŋa na gira wa ga gene. Bane ke ken daga na taxan taxalle muɲana a ga masala na gelli suxuba manne lenga kiɲaxande bitigin texe biranbe a na na raxana daga kanun. Alla muɲini wa. An na ko tugana. An ga ti kebe ngollan golli moxon da an na ya tugana. Ke bane xa. A xa sankini me gelli suxuba. An ke ani gollen bane, tonŋu ŋa maxa du kodi, xa gollen bane ani. Idan Alla be ga do ku taga nawriti, nda xa taga taxani mbatuwa. N ko ku dan ke ummato xa di mbatu, ke fare be nga da xi ka taxay, ke nga di mbatu moxon be a ga da moxo be kona xa da xa di mbatu kundunŋa. An ken ti ya bon xa o ku hirsun xa ɲa, kun xa da bati moxo koni, o ku na mbata kundunɲa, o ku nta mbata ke fare nga da ko moxon be. Idan musiba ŋa na giri kita, a giri min na gira ɲimme ay de. Idan an gollunŋa i xenke faren gollunŋa alayhi salatu wassalam. Kebe ga ni taxagumanca bangante ŋa nan tanke ŋa an ŋa Alla munda ken ne an na ɲaxe do faren ŋa. Wahabiyan digame heti ke nene lingin digame heti ke Qur'ana ŋa ya ɲani. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. A koni dangani fare ku benu ga da garanko nanti nin ke a munda i ga ga alhalanda n ke ŋa alhalanda me soxi. Kun kama nun ti munda a koni da tonŋu ɲagani su tinan ke mbatu i ɲaxe danga an gi mbatta moxon be i ga na ke ɲa so Alla wi xanna. I kun xanen cabati Alla dangana Alla xa wi xanna. Nxa i ga man ke mbatu su i ma Alla xanu Alla xanti xanna. Ke ani warna an ga na faren batu Alla wan xanna, an ga man faren batu xa. Ke ɲa ni ga tinti wahabiyano Alla xonnu kundo, an ga titina Ahlu Sunna wal Jamaa da wahabiyano. Min ta tuno ko a da Alla xonnu. E kudu ŋa na faren batu, Alla imme da ke ɲa ko. Xa di n batu, a xa ga ta xa na Alla munda, a xa ga ni n batu, a xa munde ke, ke ŋa sabatini, ho xoore xa kinna xa, a xa ga nta ke be simana Alla wa xa ganna. Bakka ke? Idan wahabiyanun na faren tunna ɲa kamma, warni tini wahabiya haro gana to ye tay, kun to ye ni kita. Kun na faren mbati moxo ɲa de, ɲaxene do faren ɲa ho ho nda minne de. An ke ɲa na an xara moxo da an paba da an kirsun do hube tana killundi. An ke nti ku ani faren xonnun ŋa, ku xa ɲaxe do faren ŋa. An ke xa bara faren xallen ŋa nan daga ho tana xallen ŋutu. Ko ni faren xonne. An ɲa ni faren xonnen ŋa, o nda to na tonŋun ko. An ɲa ni faren xonnen ŋa. An ke la ɲaana lemmun pilli, baane ŋa gollinanten da, soxonanten da, liŋun cusu ɲaana. Baane ŋa ken tanti haba yimme yi. A haju yimmen tan xibaare maxa. Yala Alla tini kebe ga ntanti haba ken ɲaana munda, kebe ga gollinan dangana a tin tonten ŋa ŋa. A ga ɲugu xase soro gana ken ɲa nta munda. Yala ken ŋa ro no haqiren di. Ke hukume hadamaren mun na xay. Idan Allah subhanahu wa ta'ala xa be segume. A do taga nan to ni batu an xara kille ɲa koy xadin batu ke ɲa moxa. An ken tanta bata ke ɲa moxo di. An ga bata den xa ɲimeli ŋum batiye. An ke ɲani an de faren xonnaxu ŋa, an ke ɲani faren xonne. Idan ku kamanu i ma Alla xanu har ne labane. I wa taxunu nanŋu, i wa irdunu ŋa, ya xuxume ŋa, i wa daga nan caga ŋa xafu. Amilatun nasiba. Tampi duro. Idan almahabba, a wa gelli mani yan xa dingiranu lesliɲe. Ikhwani, Allah subhanahu wa ta'ala, a xanuyen ŋa seren nan xawa na ken ɲa mundu. A ga na yi Alla xanuyen nta ɲaana mangana fare ɲa batu. O su ga giri nan xenne be o na mani. Alla no xanu ke baane ani. Idan Alla nto xanna bada monda fare ɲa batu, o nda tuna batu. Ama nan peto na bate ɲa fare nda mana o ɲaxe day. An ga soninkan xanne moxo ho ga hamin o ta o na fare ɲimme a batu. O nda tina batu mana na ɲaxe da batu moxo ŋa na Alla batu. A ga Alla kebe batu, o su ga manten na ken batu. Xa hayindi na habe ga gelli duna di. Alla gelli duna di Alla ga nan xanu warni tun kanti qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah. A koni dangani gella gana a ga Alla munda to ŋuɲa gani. Ti dangani xadin ke fare batu mana xa ɲaxe dinga Alla wa xa xanna. Arjannan xibare o ma kiɲe ke ŋa daraja be ga gelli duna di mani limuna, mani na hana he Alla ga nan xanu gelli duna di. Muslimu ti, babu idha ahabba Allahu abdan habbabahu ila ibadihi. Muslim bin al-Hajjaj a ti kan moxo ke ni babu ayi, gelli Alla ga na kome xanu, a wa kaman xanundini katti i komoɲe. Alla ga da sere su xanu, a wa an xanu loni i komo sirun xa ga sondomen ŋa. A handi o ma ti soron baane o ta komo. A komo a su a di har malikanu ŋa an xanna. Muslimu ti, حدثنا زهير بن حرب، حدثنا جرير عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله إذا أحب عبدا دعا جبريل فقال: إني أحب فلانا فأحبه، قال: فيحبه جبريل. Sahih. Allah subhanahu wa ta'ala a ga na kome xanu, manna no ŋa, a wa Jibrilu xilli, alayhi salatu wassalam. Jibril kebe ga ɲirini xefarun ŋa, kebe do wahaw ŋa ɲi yanqana. Tunka ŋa ken Jibrilu xilli nanti mani, a tini Jibrilu dangani n ke n kome fulana ŋa munda. An ken Jibrilu xa na xanu. Xa hayindi Jibrilu na hi xoro ɲa dabarini. Xa hayindi Jibrilu a do wahaw ɲi yanqana. Alla na Jibrilu xiri ho tana heti nan ken bin kona dangani. Ya Rab, ya kama. Ke baane wa sandangani wurgintaxuy. Ko n ke komo bure xo Muhammadu suxuna. N ke komo bure, n ke junubunte. N ke Alla n kutana, Alla na Jibrilu xiri nin ke xibaren kada. Kudo hom maxa daga ti nti a da ɲa de, misalinde ɲeni. Warni ŋa nan ken toxon ko, an na ti n toxo ko nan dangani. Misalinde ɲa ay. Nanti Alla wa Jibrilu xilla, xilli mani n ke xibare. Xa handi ga na ti duna tunka ɲugo yugo da. Misalinde ɲa hadi minisirin xiri nan xibaren bane tirindi. An ga ma sere katu so an ga na tambo tu. Alla ha Jibrilu xilli, an ken xibaaren baane xanne maxa. Hadisa ɲa ni, hadisa ante ɲa na Sahih Muslim di, n ke ma saha, nene lingin digame heti. A ti, إن الله إذا أحب عبدا, Alla ga na kome xanu. دعا جبريل, a wa Jibrilu xilli, فقال, tunkan na ti Jibrilu danŋa ni, إني أحب فلانا, Jibrilu n ke ŋa fulana munda. فأحبه, an ke Jibrilu ga a xanu. الله أكبر. قال, hillanda nan ti, فيحبه جبريل, Jibrilu xa na a kaman xanu. ثم ينادي, saga ken palle Jibrilu na gangunde ɲa في السماء, kammun di. Malikanun naxa. Yani Jibrilu na gangunde ɲa no kono malikanun naxa. Hay digame ke kiɲandini malikanu ɲa yi. فيقول, a wa tini, إن الله, haqiqa Alla, يحب فلانا, a wa fulana munda, فأحبوه, a wa kun xa ga na xanu malikanu. Idan, Jibril xa malikanu xilli, gangunde ɲaana malikanu naxa kammun di. Alla di n xibari nanti wa fulana munda, a di n ɲamari nanti n ke na xanu, n da xanu, a ku malikanu xa na kaman xanu. فيحبه أهل السماء. Kammun dun konu ŋa kaman xanna. Yani, malikanu ɲaana kammun di. Kammun dun konu ŋa kaman xanna. Na toxo ŋuɲende ra nta ho sutadi. Kammun dun konu ŋa kaman xanna. Yala xanu ke xenpene kammun baane ay la. قال, a ti, ثم يوضع له القبول في الأرض, ken palle i na laganden tera danŋa ni ŋuɲen di, ŋuɲen dun konun xa na xanu. Muminunun xa na xanu. A hayindi soro yogo na di, Allah subhanahu wa ta'ala ga da qabulu be ɲaŋi danŋa ni. A hayindi soro yogo na di, sere be gi munda a yan gaba di nanta sere be gi tu. Ken giri minne Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin sere yogo ra tini bidangume yogo no hilla kabano sere nga be nga munda sere xa kunu. Kun xanu en di yogo na kun tuni bane ay. Qimantay. Ku benu ga direne da bate ga de mane hilla kapendi hoyenga. I ga ɲaana ku xanu en di xanu imbalin tuni xa funye. Xawyin ka ho ɲani kenga. Kumpe. Idan, soro ɲugona di, wallahi alazim, an ken be digame kamma, an ta darja tiya soro nga munda halle moxon be. An ken be dagame kamma, an ta darjan tunu. Nxa tere ŋuɲendi, an ga daga noxu su, an ga toxo ɲini nonŋa. An ga tingiri ke noxu a te, watina an ga karsa tuwa. An ga daga noxu su, watina ewa, karsa nonŋa, an ga tuwa. Muka nga na ri deben di, a do sere ga masala ta, i ti karsa wa yere, an da wa me tuwa. Soro gona du muken tarni na wuro do kenya, a ga ti tirindi nden dabarni. Karsa wa yere, an da me tuwa. Idan, ho daga kata Samat Sheikh bin Baz rahmatullah alayh, Abdul Aziz. A ta dangani Samatu Sheikh. An ken pay kene sahih, amma an ga na xirinde ɲaana, an ti na ya samahata sheikh, na sabu ɲa mudaf. A ta dangani, a ti seren po gabe wa an ken munda. An toxo ŋa na ko nuxus Ibn Baz, soro ŋa munda dangi haqe. N xibari mani ni ken jawabu ŋa. Samat Ibn Baz rahmatullah alayh, a ti nta moxo tu ken ŋa. Sere gabe munda, sere gabe xa nti munda xa. I hilli a na, ken da dingira bane a hami, ken ga sere gabe a no nti munda. A ta dangana ti Samat, soro nga bu ɲaana no i ga munde. I la hanni xibara ke ga, ke be ga maxa. An ga ke be kamma i ga ga na dabari i la hi ken ɲa yi. A ga dalla, a ga dalla, a ga dalla, hinda nda Samat Ibn Baz raga. A ti, i woni, i ga jikki, ke be i ga dabarni, bati gabe ti hotana he, sere xon na xunti sondome. I woni i ra jikki gella, a ga na ɲa digame ken da tonŋi, nanti be su i munda, a me wada a sababu ni ken ɲa, sere xon na xunti sondome. A hayindi, Ibn Baz nu me nunga moxon be. Alqabul, na ɲanda ŋani, wallahi, to a xumpi bane, to ana i gwano ŋa ni wuɲana xaranŋunden do wajunen xa toxonta baka i deben kan pallunŋa. Anta baka. Sere wara ɲana no to ana i me ten xa Alla na qabulu ɲa da ŋani ŋuɲan xote ɲaxen kamma. Yani ke ti to ana bane, hadisan ta sene to ana kamma de, Alla komo sire. Hadisan kene ka kamma. Soro gwano to ano e tin ki toxo ŋa danu kunci. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala ga na an xanu, gelli duna da a na haɲugo hay kene ke, a wa an xanna, a tini Jibril na an xanu, Jibril a malikanu ɲamar nanti na an xanu. Ken paxati Allah subhanahu wa ta'ala na lagande ɲa an dangani ŋuɲen xa ga do ŋuɲen dunkonu na an xanu. An ke ɲimme do Allah, o hay kene haxati be di. An na seren ɲa ŋara, a na seren xiri ti Allah yi, karsa ŋa munda ti Allah yi, ma me ŋara abada. Yani ay gonu ŋa di, an ɲa xanji ɲambak, a ma ŋari abada. An tanto abada, n xa dan xanu ti Allah yi. Masala an ke na seren pa na ɲa gollin tubabun kara. Mulle be ga no ŋa, o ga muku moxo be, o ma kiɲe no ŋa. Mulle be ga no ŋa, i ti ken ni hitana, ku benu ga kiɲe no ŋa. I ti mulle xote ɲaana no. A kaman gollini ke mulle a wure. A ma hetan ke ŋa, a haba hetan ŋa, a yaqqe hetan ŋa, a remme hetan ŋa. An tantu imme few. Xaalisunu be na ga di golli kun mulle xote wure, a daga na kun ɲa ro téléphone di. Nan ken xiri nanti i wa munda ti Allah yi. An ke la na mani ɲaana na ke kamantuga duna do, o nda to na tonŋu ɲa kono. Allah na mani ɲaana na kamantuga. Sere be ga ra ke moxo, haqqira buccinne ga na sere be. Sere be ga ra ke moxo ɲande, yara Allah wa tu ga na duna di. A ma hetan ke ŋa, a haba hetan ŋa, a yaqqe hetan ŋa, a remme hetan ŋa. Ay me maren tinte ko ano ke la tina ni xira tini halle ina xira ra xaso imme ɲaana nta xilli. Nxa an ke nta xilli, ay me anan xilli fulana ŋan kuɲini ŋan munda ti Allah yi. Yala Allah kun kamannun tugana. Ama bida ga dabari. Ke faren do hota gonte a ti karta be ga dangi ka munda tanda xibara a ti giranna xibari. Ken sunna ɲa an ga na seren xanu ti Allah, o ma tu benu ga daga na katta ya xarunga ti munda de. Ken to dar tuke de. An ga na seren xanu ti Allah, a kaman xibari nan tanga munda, ken sunna ɲa ke ti bida yi. Idan, soro benu Allah subhanahu wa ta'ala ga da qabulu ɲi dangani, ŋuɲan xotten kamma, ay wani keya. Sahih, nxa, ya lora sere toxon konni nan tanga dangari soro nga da karsa xanu ke ani, o Qur'an ta ken konni, Allah ni komontu. Maka he, Allah ni komontu. Hadisan timma do, arno kisken. A ti, وإذا أبغض عبدا, Allah ga na kome xoni, دعا جبريل, a na Jibrilu xiri. فيقول, tunka ŋa tini Jibrilu dangani, إني nke, أبغض فلانا, ŋa fulana xonni gellin komon noxon di. Allahu akbar. Mangari Yahudi ando Nasarnu, وغضب الله عليهم وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت. Musiba. A tini Jibril da n kome fulana nke ŋa xonni. فأبغضه, Jibril an xa na xonni. Xanu yemme hedi. قال a ti, فيبغضه جبريل, Jibrilu a kama n xonni. ثم ينادي, saage ken palle Jibrilu a gangunde ɲaana, في أهل السماء, kammundun konun di, إن الله يبغض فلانا, Allah wa fulana xonni, فأبغضوه, a xa na xonni. قال a ti, فيبغضونه, kammundun konu malikanu wa kaman xonni. Na sabu ɲa gollen do ke an xawa. ثم توضع له البغضاء، ثم توضع له البغضاء. Saage ken palle, xonnaaxu ŋa teri na kaman dangani, في الأرض, ŋuɲandi, ŋuɲandun konu muminuni wa kaman xonni. Ay ke kan tatu mi da ho ɲa, an ga Allah kute be ke ɲa, nan da ho ɲa ke. Amma Allah kuta, sondomun na ko maxa. Allah ni, gadan xonni hotana he. Ay ke ay na Qur'an do hadisa ɲa yi. Ay soron ka gi ke xonni kundu. Ko tay hotin dangani. Ti ke sere go taxaranten ni tana Qur'ana ndo hadisa ɲa konni, tin xa xoxo ji ke ho kentey. Ken kite mani di, nti xoxo jin ponni mani ti darja, ti sapu. Ewa, nti ke an na yimme a tirindini ken ŋa ke. Ken jabun ni ke a maxa. Ha? Tana Allah xalle ɲa konni. Qur'ana ndo hadisa xa xoxo ji ke hontey. Xoxo jin po ken ni ke a maxa. Ha? Awin ke me hana wa, sadi mi hakan bi ta hami ti ken ŋa. Idan, ikhwani, kebe ha kene ke ya, Allah xanuyen ŋa, a fasoŋontaxu ɲugo hay kene ke. Allah ga nan xanu, malikanu cuka humanten ŋa an xanna kammundi, ken palle muminunu xa ŋuɲendi, awa xanuyen terini an dangani kun xa ga sondomun ŋa. Yella Allah ga no xanu. An do ka huy komon ŋa, ku benu ga ni xanu yemmun ŋa. Ikhwani, o ma duguta xanuyen ŋa xa ga di, la Allah sere go ratini lenki takraru ɲangabo. Nan cage sage xottendi walla digamen di ta gabe. Taban o da wuta xanne maxa, moxoy go dangani yere, ma kitu benu hay xarne, Yugo baane xalle he, yaxare baane xalle he, lemine baane xalle he, yugo xase baane xalle he ti. O su a xalle ni be su a na hami. Surtout ke be ga ni Alla xanu ŋa, ga na ŋa da Alla xanu tonŋu ɲa ga ni, a ma jara an na sere tirindi o nanti est-ce que i ke Alla munda. Ken ma jara an na sere tirindi. A ma jara xa ga da an na li taxo kuna xa, wallahi n ke ŋa Alla munda. N ke, aya xen pin ke be. N ke Alla munda, ko n ga da ŋa ho ga konni. Togo ho konni kumbe da, wallahi ku ɲa na Alla munda dinan ta wahabiya nu kuyi. A ma jara kuna ndey. Amma mata an na Alla munda. Faren batu, mano ga na ta batu ɲaxe day. An na faren cunna ŋutu ma kayeti. Alla da ka ko a ma to n taxu nan kuna. Yala ti ke bara koni dangani ti gelli gin ke a munda in taxu in kuna. Ke an koni. Gelli gin ke a munda, a koni dangani in daga koni muminun da ti in munda. Ke ma koni, yala ti a koni dangani gelli gin ke a munda. In taxu na du jaki, yala ke an koni. Soro benu ga ni kun tana ŋa, in ti kunni faren konnu ŋa, ke an koni, ke ma koni. Fattabi'uni. I ga baka ku benu nanti wahabiyanu kun koni. I ji kun po siren ni kan nan kaga inda hube dabari tin kan moxo. Qala Allah, Alla ti. Qala Rasul, ke faren ti. Amma ku benu ga da i kun ŋa Alla munda, wahabiyanu ni Alla konnu ɲa. Warni i ti wahabiyanu. Ke toxo ma, ke toxo linŋo dangani a keta. Warno o toxo heti. Xa i kun ga simmane inda kono dangani o di hanqene, o na tuba kidiya. Na ko i ke toxo nte di ko kuyi, warno o toxo heti. Warna an ke ŋa simmane an ga na diga be ko ni ke da, n ke me ga da du xire ka. Na koy nanti n toxo hede, n xa n to axu na la da nte di kinŋa, warni n toxo hede. A xoy ga yitini faren dangani muzammam. Dexunte a ken ni kan nan xaxe Muhammad. Abu Lahab ya ken ɲimani konni. Muzammamun abayna wa dinuhu qalayna. Ani ka konni. Muhammad o barandi ga me ŋa an dinan xaxo da. Ke faren ti kan moxo, a ti kun ŋa muzammamu kana, i ke ni Muhammadu wa yi. Be su ga kebe tigana, i ke ni ken ɲa. Xa be su ga kebe be xunu na ka, i kun pay ken ɲa langana. En ke toxo ni be su ga kebe tigana, an ke nti a be su ga kebe langana, a na kunda, a na kunda. An ni ke toxo i ma ko ma ga digi ŋa. Ina ke ga na i go, i kun na wahabiyanu ɲa kana, o ku ga na ahlu sunna wal jamaa. Kita kay nde me ga lingi ne na saxu wahabiyanu ŋa. N ke ni sere ɲa, an ga na ri nan ciga, an ga ho konni tuha ke a da. Ke tuha be hay ke ni saxa, sima n ga be nta di, sihe n ga be nta di, ke sima ke ma ɲa, ke sima na kunda. N ke sere wa di kin ke wa. N xa ga na ti n ke ga. Ken paxati ŋa ŋin tunu ŋa ni ke be. Ke xa ni façon ŋon ta ko i go, ke ɲa ni ke ga na miri dan ke wahabiyaxu. Maxa digin dandu, o ko ti wahabiyanu, xawarijanu ɲa ni wahabiyanu kuyi. Nxa i da ke toxo wutu a na ri ti i go bonondini moxo be no butundi na fitina kute nga bondi. An ga ŋa li kun ŋa tini wahabiyanu i wa ko ni honta din ko kura kati ni kun toxoy. O ga kati toxo tay watini fitina kute ɲani. Aha, i kun ŋa yala wahabiyanu i nta ko ni nukunci saxandi watini wahabiya. Misirundi watini wahabiya. I wajunurani watini wahabiya. I kanu watini wahabiya. Haranda gana mem wahabiyanu gadan kusinku. Har do gandi. Ko wodi wa ko no dan o tabutu tay. Ka kun kati kun toxo bane. Duna gillanta taxu. A da fitinan kutu, a da toxon konnen dabari, a da ke dabari. A kun xabe gay wahabiyanu rondo ke. Ha du ina siga ko wahabiyanu tu kalli baka ke debe di. Wahabiyanu kun na kundo. Faren konno ɲani na kunda, xatanto ɲani na kunda. O da ke sumuɲi. Nxa fasangontaxun ni kan nan xaxay, kun na wahabiyanu ɲa kana, kun ni xawarijanu ɲi, o kun ni ahli sunna wal jamaa. A xoyi, kebe gani Abu Lahabi ya ken xaxay, a ɲi muzammama kana na bexu faren ni Muhammadu ay. Idan o ku xa ni ahli sunna wal jamaa. Ma ke a heti, aqidatu salafiyya. Amma i kun na konu kana, wahabiyanu i do kane. Ma ke a he, junubu ni ya honto kuyo, o kun da ɲana wahabiya. O kun aqidatu ahli salaf. Ma ke a heti, ahli sunna wal jamaa. Al firqatu najiya. O kun ke ay. Du jakinde heti, keni na haqiqa ɲa bangani. إذن وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.